Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv Xyooj Huas Yaj los yog hmo no na, kuv rov qab tuaj ntsib nej sawv daws dua thiab yom. Yuav rov qab tuaj tham txog ntawm Tswv Muaj Yaj thiab. Hmo no kuv tuaj mloog Tswv Muaj Yaj tuaj qhuab ntuas txog ntawm tus kwv tij Thoos Xas Kais, yawg kuj cuab yawg ntse kawg thiab no na. Es peb ho sawv daws tuaj mloog Tswv Muaj Yaj cov taj laj nqi lus, mas kuv yuav los muab tso tej laj nqi, kuv yuav tuaj teb tej laj nqi rau peb sawv daws tau mloog na ntawm kuv txoj kev xav. Mas kuv txiav qhov tseem ceeb ntawm Tswv Muaj Yaj los hais txog ntawm Thoos Xas Kais xwb os. Es kuv mam li tuaj teb kuv cov lus saib ne puas muaj qhov twg ho puas yuav raws li qhov kuv tuaj teb Tswv Muaj Yaj thiab pom los yog tsis muaj thiab ntawm kuv txoj kev xav. Qhov yog lawm no los peb kuj ho ua ib qho kev kawm kev paub, qhov tsis yog no los kuj tso nrog huab nrog cua dhau thiab xwb na. Es kuv los tso Tswv Muaj Yaj cov lus peb mloog rau yom. Leej ruam thiab kuv tsis txoj, kuv tsis paub cav tsi li, kuv ces yog koj hais tuaj lawm ces kuv rov qab tau ntua ces npaum nkaus li tso nyuj sib nraus na. Koj nqa hlo ces kuv nqa hlo thiab os, koj tsis paub. Koj kwv loo ces kuv kwv loo xwb os. Ces yog li no ces wb ob tug no ces caum ib yam xwb yom. Koj kwv hlo ces kuv kwv hlo xwb, ces wb tsis caum ib yam xwb mos. Yuav tau xav kom zoo zoo thiab na. Tswv Muaj Yaj, cas koj yuav rab kub yuav mus ntse luaj na, koj puas yuav kwv tau Thoos Xas Kais mas? Koj hais mas npaum nkaus li neb yog ob tug nyuj es koj rab kub mas ntse zuag plias, Thoos Xas Kais kwv hlo koj mas koj kwv hlo Thoos Xas Kais xwb ntag no yom. Tas li kuv xav mas koj rab kub koj kub npub kub pob thawj xwb na yog tsis yog kub ntse na. Koj nrau puas yuav chob Thoos Xas Kais, koj puas yuav kwv tau li koj hais mas yog? Kuv xav mas ntshe Thoos Xas Kais rab ntse heev lawm ntshe yawg chob koj kwv tas li xwb no. Mas koj kuj tuaj khav txiv kawg thiab yom. Ua hais yus kuj hiab tawb nqa yus thiab li ko thiaj li thiab yog. Tau cuab ntse li ko thiab thiaj li os. Rov qab mloog ntxiv yom. Muaj me ntsis thiab, ua zoo cas ces yus ho rov qab ua tseeb yuav tua yuav tua na, khaws paub lawm na. Kuv twb, kuv hais rau koj na, yog koj paub hais tias koj muaj siab muaj ntsws thiab na ces kav tsij tav deb na. Es kuv tuaj hais rau tom huab tom cua no los kuv cav tsis tau mus tshuav tshem Hmoob qhov twg a, kuv cav tsis tau tua neeg npoj ntoj nruab qhov twg a, yog kuv cav tsis tau mus tshuav tshem neeg qhov twg a. Koj pom kuv mus nqis tes thuam Hmoob qhov twg? Koj pom kuv nqis tes mus thuam Hmoob kab li kev cai qhov twg? Cas koj hais rau koj na, koj yeej tsis tau tua neeg npog nroj nruab qhov twg los mas, tib si hais no rau koj, qhov koj tuaj rhuav tshem peb Hmoob txoj kev ntseeg kev dab qhuas no na, koj puas paub li ntawd na? Yav tas los na koj cov clip video koj tuaj tham tuaj rhuav tshem peb txoj kev dab qhuas no na, koj tuaj tham mas txog qhov es koj los hais txog ntawm peb kev neeb kev yaig mas koj tsum tso kiag tus txiv neeb txiv yaig ntawd koj mas taw tes ntshis hais tias peb kev neeb yaig no kev dag ntxias. Tej no yog dag noj nqaij xwb no na. Koj yeej tau los tso ua ntu zus txog peb txoj kev ntseeg kev dab qhuas no ua ntu zus lawm yog lawm. Txhua yam txhua tsav txog ntawm kev tso plig, ua kev nyuaj dab, mus rau txhua yam ntawm peb tej kab tshoob kev kos, txhua yam ntawm peb txoj kev ntseeg kev dab qhuas no na, koj yeej los tham koj yeej tsum los muab tso ua ntu zus na. Tiam sis tau ib ntu no tsis pom koj tso lawm, ntshe koj pom koj txoj kev txhaum lawm thiab cas nkaus koj tsis pom koj tso lawm na yog. Koj txhob cuab cuab ntse, txhob npog npog li koj na. Koj cov clip video koj tso los thuam peb tseem nyob na, los yog koj muab tshem tawm lawm tsis tau paub. Tiam sis peb tseem muab rub cia rau peb cov nyob rau peb xov tooj na, hais ncaj rau koj os. Koj txhob mus dag dag li koj na, koj tus neeg no na, koj lam hais dhau na. Mas qhov peb tuaj cem koj no koj xav tias peb tsis yog lam tau lam tuaj cem koj, koj yeej tau tuaj rhuav tshem peb kev dab qhuas peb thiaj tuaj cem koj na. Koj txhob lam tau lam hais ntawd na mog. Kuv hais lus xwb es tub qaug koj tsi. Hmoob tej koj li kev cai no es pab twb tsis tau qhov twg ne, pab tau qhov twg na? Yog pab tau no cas niaj hnub no muab tej qaib tej npua coj mus tua tas li tas li no ne, kuv thiaj hais tas ne. Kuv thiaj tias cov qaib cov npua no Vajtswv txim rau peb tua noj no ne, es kom txhob muab cov qaib cov npua no coj mus tua tua no ne, qaib npua tsis muaj txim no ne. Hais no rau koj tus me kwv tij, ntawm tej qaib tej npua no ces hais ncaj rau koj na. Tej qaib tej npua no yeej siv tseem ceeb rau peb txoj kev dab qhuas, hais ncaj rau koj na. Peb tsis yog lam tau los muab coj los tua noj li nej nqhis nqaij tua noj na. Peb yeej coj los siv tseem ceeb rau peb kev dab qhuas na, ntawm peb tej kev sab ntsuj plig na. Siv ntau yam na, hais ncaj os, tej tsiaj tej txhu no na. Qhov peb los tu tej tsiaj tej txhu no yeej tu los tua noj thiab yeej tu los siv peb kev dab qhuas thiab no na. Mas yeej hais tseeb tseeb rau koj peb txoj kev ntseeg kev dab qhuas. Peb ua los peb yeej ua peb noj qab nyob zoo thiab ne, peb twb tsis muaj kev phem txais kev phem li nej thiab ne. Nej txoj kev ntseeg Vajtswv no los yeej muaj qhov phem yeej muaj qhov zoo ib yam nkaus thiab na. Mas hais ncaj rau koj, qhov koj tuaj hais no ces koj tuaj thuam lawm no. Koj tias koj tsis tau thuam, koj hais no ces koj thuam na, koj tsuas nco ntsoov li ntawd es yus txhob cuab ntse no mog tus me kwv tij. Nws tsis yog kuv lam hais na, es tej no kuv yeej hais qhov tseeb na. Nws yog dag na, es tej qaib tej npua no Vajtswv tus tsis tua noj ne, tam no tsis kuj tua noj xwb es pheej muab coj mus ua dab tsi li ntawd. Kuv hais txog qhov tseeb na, tag nrho peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws peb tsuas mloog, mloog tas lawm coj mus xav xwb, es tsis txhob kub kub na. Koj tsis paub tias ib qho ob qho los niam, hais tsis tau ces Hmoob rau nom tswv. Nom tswv nrog koj qab hau dab tsi, nom tswv nrog koj paub tej nyuag hauj lwm no, hauj lwm huab cua hauj lwm YouTube no xwb, nom tswv nrog koj paub nws coj mus xiam hlwb. Koj hais txog nom tswv tsis paub qab hau dab tsi no los? Tej no yog lus huab lus cua xwb, nom tswv tsis paub qab hau dab tsi. Hais ncaj rau koj, koj kev tuaj thuam tuaj rhuav peb kev dab qhuas no koj yeej muab coj los tso ua ntu zus. Tsis yog hais tias peb cov no yog cov pom koj xwb na. Tej nom tej tswv lawv yeej pom koj ib yam nkaus, koj los tham li cas koj los tso li cas, kev thuam li cas koj yeej los tso ua ntu zus na. Koj hais tias tej no tsis muaj kev txhaum nom tswv, koj yeej paub zoo hais tias txoj cai nyob teb chaws Nplog no nom tswv puas yuav los hais tias nej txoj kev ntseeg Vajtswv no yog ib qho zoo rau nej no mas. Kev ntseeg Vajtswv no tsuas yog luag lwm lub teb chaws xwb na, lub teb chaws Israel xwb na, tsis yog Hmoob txoj kev ntseeg na. Kev ntseeg Vajtswv no, Vajtswv no tus Yexus no yog tus neeg dag na, tus Yahweh no na, yuav tsis yog tus neeg zoo na. Peb nom tej tswv tsis tau kom peb mus ntseeg na. Yog hais tias yus ho tau mus ntseeg lawm los yus tsum mus ntseeg raws kev ncaj ncees, tsis txhob los rhuav tshem Hmoob kab li kev cai kev dab qhuas no na. Yog tias mus ntseeg es los rhuav tshem Hmoob kev dab qhuas los khu xab nas los haub ntxias tib neeg mus ntseeg Vajtswv no ces txhaum nom tswv no na, koj puas paub? Koj nyob teb chaws Nplog no koj yeej paub tias nom tswv txoj cai coj li cas na, es koj mus hais tsis li ko. Koj tuaj tham lus huab lus cua no los lawv yeej tuav tau koj cov lus tuaj hais li cas rau li cas, lawv yeej npaj siab rau koj lawm xwb. Koj twb tsis paub txog hais tias voj hlua twb yuav khi koj lub caj dab sai sai no koj tsis paub los? Txhob mus cuab cuab ntse na. Tsam peb pab tsis tau koj mas hais ncaj rau koj li no. Txhob los mus thuam tej nom tej tswv na, tej nom tej tswv luag yeej tiv tas koj kev tham ntawm koj rau saum huab saum cua no na mog. Xiam hlwb ntxiv lawm na. Yog tias koj xiam hlwb tau dhau ces koj thiaj mus kom Meskas ntxiv cov hlwb ntxiv rau koj kom koj cov hlwb koj kom meej pem tso xwb yog. Kuv li kuv meej pem rau los, tau kuv tias kuv meej pem rau, kuv meej pem rau rau qhov tias kuv paub hais tias tau li kev cai kuv ua ntawd los pab tsis tau kuv na. Hnub no kuv los ntxeev Vajtswv lawm ces kuv pom qhov no zoo ces kuv kuj thuav dab lub niag qe rau xwb. Kuv niam kuv cas lauj, dab niam hlub peb qhov twg na? Dab niam pab tau dab tsi rau peb lauj? Dab niam ua tau dab tsi rau peb noj lauj? Tej huab tej cua tej xyoob ntoo ib puas tsav yam no nws yuav dab tsim los cas lauj? Nws ntsej muag xiam hlwb, xiam hlwb li koj, koj thiaj li yuav tuag yuav tuag yuav tuag li mas. Es tus me kwv tij thaum niam tsis kam nco qab ntsoov na, yog koj yuav nrog kuv tus tuam no sib cav sib ceg cav tau leej tuag los koj yeej tsis yeej kuv na, koj puas paub li ntawd? Es koj paub li ntawd. Yog koj ntse dhau los tsis muaj lauj. Thaum niam Xav Kas yeej cav tsis yeej koj li no na yog. Luag tias ruam rab ntse ces yog koj no lauj, tsis muaj lauj. Khav txiv tiag tiag yog hiab tawb nqa yus tiag tiag thiab. Yog kuv xav tias yus ruam yuav tau txais txoj kev ruam thiab xav, txhob mus cuab cuab ntse thiab. Txhob mus hais tias hais txog kev sib cav sib ceg ces yog yus yog tus yeej xwb, yus yeej tsis yog tus swb, luag yuav tsum yog tus swb yus xwb no, txhob mus hiab tawb nqa yus thiab yog. Tau txaj muag thiab na yog na. Hais txog koj cov lus thiab rau thaum niam Xav Kas cov lus ces, koj cov lus ces nyob rau ntawm 50 percent xwb os na. Ho thaum niam Xav Kas cov lus ces nyob rau 99 percent yog cov lus hais tuaj yog ib co lus meej pem rau koj na, hais ncaj rau koj. Thaum niam Xav Kas tuaj hais koj no los thaum niam Xav Kas yeej hlub koj txhawj koj, kom koj txhob tuaj khu xab nas, txhob tuaj thuam Hmoob kev dab qhuas, tsam koj tau mus hlob kav hlau, los yog koj tau ua vam txawj xyooj es tau ua pob tais zaum nroj khiav nkaum no xwb na. Es lawv tuaj hais koj rau qhov zoo xwb na, koj puas paub ntawd? Tseem kuv tus kheej no tseem leej twg los ib yam, peb cov ntseeg kev dab qhuas no peb tuaj tawm tsam rau koj thiab vam txawj nej yog ko na. Peb hlub nej xwb, kom nej tseg txoj kev txoj thuam peb xwb. Nej muaj nej kev taug, peb muaj peb kev taug, nyias taug nyias kab nyias kev. Txhob los sib sib cuam tshuam txog txoj kev ntseeg no na. Los sib tshuam txog txoj kev ntseeg no ces qhov no yog yus nrhiav voj hlua rau yus xwb, yus nrhiav nrhab hlob yus taub hau xwb os. Hais ncaj rau koj na, tus me kwv tij, txhob cuab ntse os mog tus kwv tij. Yus yuav tau mloog cov hais thiab, cov coob tuaj hais yus lawm, lawv cov lus yeej yog lus zoo, luag thiaj tuaj hais yus thiab, tsis yog lawv lam tau lam tuaj cem yus na. Luag yeej txhawj txog yus thiab luag thiaj tuaj hais lus rau yus, cov lus no yog lus zoo xwb os, tsis yog lus cem koj na mog. Es koj tsis nkag siab koj thiaj tau hais li ntawd xwb os. Qhov no es tsis txaus siab qhov twg yeej koj tsis teb los na, kuv tsis tham kom muaj yeej muaj xwb na. Kuv nrog koj tham xyoo no kom tas lwm xyoo thiaj tau na. Kuv tsis txhawj rau koj hais na, koj puas paub? Ua YouTube ces kav tsij ua tiag tiag na. Li ntawd, es kuv tuaj ntsib koj li no daim no mam sib ntsib dua. Yog tus me kwv tij, hais ncaj rau koj na, kuv los yeej hlub tshua txog koj thiab, kuv yeej tuaj cem koj kawg li thiab. Tej zaum koj yeej ntxub kuv kawg thiab na, tiam sis kuv no tuaj rau koj, kuv yuav tuaj cheem koj, kuv hlub tshua txog koj, kuv ntshai tsam koj ntsib txoj kev txom nyem, koj kev tuaj tawm tsam los yog kev tuaj thuam peb kev dab qhuas, hais ncaj rau koj na. Koj yeej hais tias koj yeej tsis tau tuaj thuam peb kev dab qhuas qhov twg, thiab koj yeej tsis tau tua neeg npog nroj ntsuab qhov twg. Tiam sis hais ncaj rau koj, hais txog qhov tua neeg npog nroj ntsuab koj yeej tsis tau tua mas. Tiam sis hais txog ntawm kev dab qhuas, koj yeej tuaj tua na, hais ncaj rau koj na, koj yeej tuaj tua peb Hmoob kwv tij neej tsa cov coj kev dab qhuas na. Ces peb tuaj hais koj no los peb tsis yog ntxub ntxaug txog koj na, peb hlub koj, peb xav kom koj txhob raug rau txoj kev txom nyem, txhob raug thuv raug txim xwb, es kom koj tseg koj txoj kev los thuam kev dab qhuas na, es koj los tham txog koj sab seem kev Vajtswv mus xwb na. Koj los tham peb kev dab qhuas, koj los hais zoo li yav tas los na, koj los tham txog ntu twg yog koj los muab ntu ntawd coj los tso txog peb kev dab qhuas, coj los thuam coj los hais kev dab qhuas hais tias peb cov coj kev dab qhuas no tsis muaj kev vam meej npus las nrho lawm, tsis muaj kev txawj kev ntse, tsis muaj teb muaj chaw, ho cov ntseeg Vajtswv mas luag muaj teb muaj chaw, luag vam meej, luag muaj kev txawj kev ntse. Koj yeej tuaj hais li no, no ces yog lus thuam lawm, hais ncaj rau koj na. Es yus yog tus neeg laus lawm, yus tau nkag siab hais tias yus txoj kev thuam zoo li cas, yus kev hais zoo no hais li cas, yus yuav tsum paub li ntawd. Es txhob mus cuab cuab ntse na. Qhov no peb sawv daws hlub nej cov tuaj tawm tsam peb xwb os. Lawv cov nyob rau sab ntuj nraum ub mas tej zaum tsis muaj teeb meem rau lawv. Lub teb chaws tid mas yog lub teb chaws ntseeg tus niam dab Yas Ves los yog tus niam Vajtswv no lawm. Tiam sis koj yeej paub zoo hais tias peb lub teb chaws Nplog no nom tswv txoj cai coj li cas na. Txoj kev ntseeg no yeej lawv tsuas pub peb kev ntseeg, kev poj koob yawm txwv ib txwm coj los xwb no na. Tej nom tej tswv yeej tsis pub kom peb cov neeg no mus ntseeg Vajtswv no. Vajtswv niam dab Yas Ves no yog ib tug neeg dag, ib tug neeg raug thuv raug txim, ib tug neeg raug kev npam kev khaum. Nws tsis yog ib tug neeg zoo. Ces yog tias cov ntseeg Vajtswv no, yog nws mus ntseeg zoo zoo lawm, nws ntseeg tsis muaj kev tawm tsam, tsis muaj kev haub ntxias, tsis muaj kev khu xab nas los haub ntxias cov kev coj kab li kev cai no ces nom tswv lawv kuj tsis thwm xa thiab os. Tiam sis yog leej twg tuaj khu xab nas ntau thiab los yog tuaj tawm tsam tuaj thuam kev dab qhuas no no ces yuav tsum pom mus hlob kav hlau xwb no na. Hais ncaj rau koj, koj yeej paub hais tias cov xib hwb zoo li yav tas los na, thaum nom tswv tsis tau muab cov xib hwb no caum ntes, thaum cov xib hwb no nyuam qhuav sawv los ntseeg Vajtswv na, los nkag tej yim zuj zus, nqa phau Vaj Lug Kub phau Bible mas nkag ib yim dhau ib yim mus khu xab nas txoj kev ntseeg, thuam txoj kev dab qhuas phem li ub li no, ces mus ntxias cov neeg ruam, ces cov ruam lawv kuj tau xav tias ntshe Vajtswv txoj lus zoo npaum ntawd ces mus ntag. Ces lawv mus ces xib hwb los muab tej thaj neeb tej xwm kab ub no txhua yam txhua tsav hauv lub vaj lub tsev rhuav tshem coj mus hlawv tas ne. Txog thaum kawg tej nom tej tswv paub lawm, tej nom tej tswv puav ntes, tej tus ces nom tswv muab ntes tau lawm, tej tus ces nws paub tias nom tswv tuaj ces khiav ua pob tais zog nroj tas khiav nkaus lawm. Ces ua tom qab no thiaj li suab tej ntsiag txog qhov tuaj khu xab nas nkag ib lub tsev dhau ib lub tsev lawm na, ces tsis muaj teeb meem dab tsi los na. Tiam sis tam sim no muaj teeb meem txog saum YouTube no, saum huab saum cua no, txog rau nej cov los khu xab nas thiab los thuam peb kev dab qhuas. Yog, ces tej nom tej tswv lawv yeej cuab pob ntseg mloog, lawv yeej muaj xov tooj kov ib yam, lawv yeej pom peb tuaj tham li cas rau li cas lawv yeej paub kawg na. Tham lub txhaum kaum maim, kev tsis txhaum kaum maim, tej nom tej tswv yeej paub kawg. Hais ncaj rau koj tus ua kwv tij li ntawd, mas koj txhob xav hais tias ntshe tej nom tej tswv lawv yeej tsis paub, hnov lus huab lus cua xwb, tej nom tej tswv lawv yeej tsis huam xa. Koj puas paub mas? Luag yeej npaj siab rau koj lawm, koj puas paub mas? Luag lub siab no lawv tsis tau hais tias yuav tuaj qhia tias niag Tsim Muaj, koj hais li no li no peb yuav tuaj ntes koj lawm, luag puas yuav qhia koj mas? Luag yeej tsis qhia koj li os, tos koj paub ces tos nco ces lawv vij voog koj lawm xwb. Koj tsis nco qab hub xwm li na. Ces qhov no yog peb hlub tshua txog koj, peb ntshai ram koj raug thuv raug txim, ram koj raug kev txom nyem, pab hlub koj tej me tub me nyuam, poj niam me nyuam, tsam koj mus raug thuv raug txim lawm tsis muaj tus khwv rau haus xwb. Es qhov no peb tuaj hais koj no peb tuaj cheem koj, tuaj hais koj mus rau txoj kev zoo, kom koj txhob los rhuav tshem kev dab qhuas xwb na. Es koj yog tus neeg koj tsis nkag siab ne, peb tuaj hais koj ne koj tias peb tuaj cem koj xwb, peb ntxub ntxaug koj xwb. No yog koj xav koj cov lus ruam xwb, koj tsis nkag siab sawv daws cov ntsiab lus kom zoo hais tias lawv tuaj hais kuv li no, ub, tej zaum ntshe tsam muaj kev teeb meem li ub li no ntawm kuv tus kheej, ntshe tau hloov pauv, koj tsis xav li ne. Yus cov cuab ntse kawg li thiab no na yog. Txhob ua ruam rab ntse na, hais rau koj, kuv hlub tshua txog koj thiab na, hais ncaj rau koj na. Tam sim no Vam Txawj Xyooj, kuv los hnov yawg tau los tawm lus me ntsis rau kuv hnov lawm hais tias yawg yuav tseg kev tuaj tawm tsam peb cov kev dab qhuas no lawm, yawg tsis tuaj hais ntxiv lawm. Yawg yuav hloov pauv, yawg yuav tham lus muag lwm yam lawm xwb, yawg tsis tuaj tham peb kev dab qhuas no lawm no. Kuv yeej hnov Vam Txawj tuaj tham li ntawd los, mas ho ntsia mus seb Vam Txawj ho puas yuav hais los tsis hais los. Yog Vam Txawj hais thiab no ces Vam Txawj cov lus no Vam Txawj hais lus nyuam yaus xwb, nws tsis yog yuav hais lus neeg laus yuav hais kom muaj tseeb, yuav hais kom raws li nws txoj kev ib tug txiv neej yawg na. Ho yog tias Vam Txawj ho tso tseg lawm tsis hais lawm no ces zoo lawm mas na. Ces qhov no kuv hnov Vam Txawj tuaj tham li ntawd lawm. Ho txog ntawm koj tus kheej, zoo li tau muaj ob peb hnub no zoo nkaus tsis pom koj tuaj thuam peb kev dab qhuas hnyav hnyav lawm thiab tsis pom koj tuaj muab peb tej kev dab qhuas coj los tso, coj los thuam lawm. Ces qhov no tej zaum kuv xav tias tej zaum koj yeej pom koj txoj kev txhaum me me lawm thiab na. Koj yeej paub hais tias ntshe ua ntau ntshe ram laib mus hlob kav hlau thiab no ces ntshe koj paub koj plaub mob lawm ces koj phuaj ntsog lawm no na. Ces qhov no yeej meem thim sob thim lus pais na, es yus hloov pauv pais mog, es txhob coj li qub yav tas los lawm. Es qhov no yus hlub yus tus kheej thiab, luag twb hlub yus es yus tsis hlub yus thiab no yog li cas na tus kwv tij? Na, luag hlub yus lawm yus tau hlub yus thiab ho, yus tsis hlub yus thiab li cas? Thaum yus tsis hlub yus thiab ces thaum no ces raug kev txom nyem lawm tus kwv tij lawm. Ces kuv muab tham li no tuaj rau koj li no xwb na mog. Kuv coj los tham xaus li no xwb, ua tsaug ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Peb mam sib ntsib dua lwm video los tom ntej na.